Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi se 3 hlaax saeng-5 oc. Ndau wuov yie aengx daaih gaeqv ndie. Ih hnoi yie gaeqv duqv deix nzuonx mingh zungv lamh nzengc aqv. Ih hnoi yie aengx leiz aengx daaih gaeqv nziex, aengx gaeqv deix deix ndie. Naaiv yie aengx ziux cuotv bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie mangc duqv hiuv duqv, hiuv duqv diuh ndie. Naaiv ninh fu-norv jaangh oc. Ih hnoi yie gaeqv ndau se yietc norm baengx nzieqc nor ga'ndiev. Ih hnoi yie gaeqv mv diuh naaiv oc. Ih hnoi yie hngaqv ndau, hngaqv ndau douc, ndau ga'ndiev douc naaiv. Naaiv lorqc. Ih hnoi yie hngaqv douc liuz aqv, aengx liouh zengv deix. Ga'naaiv nzanc zengv kuing ting kuing deix orqc. Kuing ting kuing deix, nzanc zengv faaux naaiv liangx naaiv, dongh mv cuotv naaiv lorqc. Mv deix naaiv lorqc. Ninh faaux ndau guatc maengx, ndau guatc wuov. Naaiv deix se yietc zungv, yietc zungv zeiz nzengc lorqc. Ndau guatc, hnangv mbuo mangc zengv naaiv se yietc zungv hmei nzengc. Naaiv, gan zengv ndau. Mv diuh naaiv ninh mbeix nyei, ninh bun, ninh bun daaih orqc mbeix nyei. Ninh maiv gunh, ninh mv zeiz hnangv dongh mbuo mv buoqv ndiangx nor gunh. Ninh mbeix nyei. Nziex taux ndau ga'ndiev maengx naaiv. Mv diuh se dongh wuov nzunc yie gorngv wuov oc, yie gorngv taux ninh tengx mbuo nyei buoz-zaux mun, gaeqv mun wuov se mbuo se oix zuqc maaih mv diuh ka'ndau naaiv hlo gorn deix, liuz se ndongc duqv mbuo nyei domh cing-gaang. Ndau naaiv mbuo haaix dauh buoz-zaux mun, gaeqv mun, se mbuo se ndau wuov nongc dongh mv diuh naaiv. Zuqc maaih mv diuh, mv diuh se heuc zoux mingh mbiouh hmei. Ndau naaiv mingh mbiouh hmei oc, mienh muoz. Mingh mbiouh hmei siqv ndau guaaic ndau wuov, ninh nyei normh ndau wuov, ndau nquaqv nyei wuov, nquaqv nyei. Ih hnoi norm dorngx naaiv se hlo nzueic haic oc. Mv diuh naaiv mbuo aengx zorpc zengv i jiex diuh oc, zorpc zengv wuov diuh duqv nyei saeng hmei, zorpc zengv camv diuh nyei ba'janh hlopv, mbuo yaac zorpc zengv, zorpc zengv buangh ndie-nyau, buangh zorpc zengv wuov guv daic hmei, yietc zungv mbuo zorpc nzoih, mbuo daaih buov hopv yietc nyungc yietc nyau, mbuo daaih buov hopv. Ka'ndau wuov ndorm diuh louc zengv yangh zengv ndau faaux, louc zengv yangh zengv ndau zorng faaux, ndau mbaengx faaux wuov. Diuh naaiv daaih yie oix zuqc faaux ndau guaaic, faaux ndau guaaic mbaengx mingh orqc, faaux ndau qaqv maengx bung mingh, cingx daaih gaeqv duqv mv bei. Diuh se heuc zoux mingh mbiouh hmei oc, mienh muoz. Ndau wuov yie lorz kuaaiv normh daaih bun meih mbuo mangc nor, ninh yiem hlang yaac. Ih hnoi yie gaeqv ndau aiv wuov deix mingh, gaeqv fatv wuov deix mingh hnitv, mv buatc ninh nyei normh. Mangc gaax, lorz duqv kuaaiv normh bun meih mbuo mienh muoz mangc mv buatc. Ndau guaaic ni, yie zoom daaih bun meih mbuo mangc oc. Naaiv, meih mbuo buatc deix buo kuaaiv normh naaiv, normh nquaqv nyei. Normh nquaqv nyei naaiv lorqc, naaiv se heuc zoux mingh mbiouh hmei oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv meih mbuo nyei dorngx maaih nor, meih mbuo jienv jienv nyei gaeqv nzuonx daaih. Zoux ndie diuh se heuc zoux móng bò lửa, móng bò lửa diuh naaiv. Naaiv fai se ganh ziex zei ninh gorngv dây chẻ đôi oc, dây chẻ đôi se dongh diuh naaiv lorqc. Dây chẻ đôi. Weic zuqc ninh hnangv bun baac i bung daaih nor oc. Ninh nyei yietc diuh gorngv se ninh se mbeix ndau mbu'ndongx, meih mbuo mangc ndau wuov, mbu'ndongx ninh mapv bieqc gu'nyuoz mingh, i bung ga'hlen ninh hlo daaih. Se janx-zei ninh a'kangv heuc diuh se heuc zoux dây chẻ đôi. Naaiv wuov yie ziux diqv dien mbuo naaiv daaih yie gaeqv duqv nzengc nor yie ndau wuov daaih aengx ziux bun mbuo mienh muoz mangc oc. Hnangv yie gaeqv dangh. Naaiv oc mienh muoz, ndau wuov, yie taux ndau buatc ninh nyei yietc dapv bam, yaac maaih normh loh. Naaiv yie ziux diqv dien norm bun mbuo mangc daaih. Naaiv normh ni, normh hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv, normh hnangv naaiv nor, hnangv wuov ngongh deic nor oc. Hnangv yangh ngongh deic nor. Naaiv ninh mbuo heuc zoux mborngz mborh se dongh naaiv lorqc. Normh nquaqv nyei. Normh mbiaangc nyei. Dueiv siqv nyei oc. Hnangv nor deix lorqc. Dueiv siqv nyei. Diuh se heuc zoux mborngz mborh oc. Weic heuc mborngz mborh se ninh nyei normh nquaqv daaih hnangv ngongh deic nor se heuc zoux mborngz mborh. Naaiv normh gunh nyei oc. Naaiv oc. Mv hitv se mbuo, meih mbuo zungv hiuv duqv ninh naaiv, ninh maaih zengv ngau, ngau hnangv nor deix. Maaih zengv ngau hnangv deix lorqc. Ngau, mv deix ngau naaiv se deix, se ngau duqv domh ndiangx domh ndiangx faaux. Cingx daaih hoz daaih naaiv cingx daaih haih hlo naaiv se hnangv deix oc. Diuh se mborngz mborh oc. Hitv se yie biaav hnyangx. Zinh mienh muoz guaax zungv jangx horc mangc oc.